Milena u Beogradu. Ujebote, Bog te jebo. Gospođo, vi praktično imate djevičanske oči. Koji gospođo? Vara. Gdje ćeš, Bona? Mute! Mute! Šta je to? Šta je ovo? Ko je? Šta je ovo, jebote? Ko je? Ova sa sisama. Ova seks bomba. Milena. Dobro jutro. Joj, ti si pijan skroz. Ujebo. Gdje su ovi blatobrani, šta? Brže. Ajde. Ajde, bala više, blatobrani. Nije Blatobran, jeboga ti, Blatobran. Stepan i Ratko Blatobran. Ima ono nešto kraće. Nemanja, zvani Nemanja. Hajde, Nemanja, hajde. Ide preko Batama. Svaki dan od 7 do 4. Hoće jest? Kako ću? Dok ženu kapati. Ajde, pomoći se malo popij, jel povolji jedno pivo? More. Jel mjerodavno? More pivo, moram imponovat pivo, jer... Daj pivo, sebi, daj pivo. Dobro, sjesta. Sjedi, evo, izboga, sjedi. Znaš, meni moj otac ko Bečko vaspitavao nas djecu. Znaš kako bio moj otac, sve relik čovjek. Bio strog prema nama djeci, ali dobar. Muža mi, Bog da mu duš prosto nije volio. Ujebo, majku, a što? Zbog kocke i priče, što? Jebote. A ja sam ga volio, znaš koliko sam bila mlada, naivna. Znaš koliko sam srce sam mu dala, dušu sam mu dala, on me nije volio ni sekunde. Ujebo, majku moja, ja bi ga golim rukama bi ga zadavio ovako. Nisam imala odnošaj s njim, odnošaj nisam imala. Nemate djece? Petar, sve ljepše od ljepšeg ti sina tih čet, tam si ročić. Ujebo, majku. Umro je. Umro, majku, pa kako Vlan umro, jebote. A samo mjesec dana smo bili sami mjesec da pozdržao Milojko, bio dobar čovjek, poličenje, dobrot, ali imao slavo srce. Sjećate se ono kad je pižom promašio protiv Borusa? Ono kad je, kako se ne bi sjećao, jebote, ono kad je primio na prđiju, jebote, kako se ne bi sjećao. A tad nije izdržao srce, nije izdržao. Je? Posle došao Petar. Ja. A je bio lijep. Ako bio lijepo slika. A glup. A glup jebo, majka. Ima neku radnju, nije mušom, poslije imao mesar u tomu išlo. Imao mesar u glup? Ujebo, majka. Da se narod ko narod biva našli salmonelu. Ujebote, salmonema ja bio vam upatio, zaravio jebe. Svetog Vasilija, ja sam gledala svojim očima svaki komad, lijepo, čisto, ko suza čisto, kada sam toga je ubilo, figurativno mi je. Ma jaka je ubilo? Ubio ga Šojko kod Mune u kafani. Ma ja bi ga ubio, jebote, sebi ga vaklo, jebote, golim rukama bi ga zadavio. Na redu Šojko, ne mogu ga kući. Ja ga ranim. Kući? Da. Ujebo, majko. Kakav to je unak bio, sam držao položaj koji je Iljaša. Istom komanda, nazad Šojko, nazad Šojko. Oko je u Karlovac uć kad je htio. Ušao, ja bi ušao, jebote, ne? Sad leži, ne progovara, gleda u nebo, čeka avione. Kao malo se preladio. Ujebo, majko. Ali mu rad. Ajmo. Samo kapić. Ajmo. Nemoj, ne smijem. Ajde, Boga ti. A gdje me vodiš? Gdje me vodiš? U život, Boga. Ne smijem. Ajmo u život, jeboga ti. Ajde, šta se, Boga? Ujeboga, Bog. Ajde, Boga.